Ամենախելահեղ խաղերը, ամենաէքստրեմալ զգացողությունները, երեխաների ամենաուրախ դեմքերը, Երևանի ամենամեծ զվարճանքի կենտրոնում։ Նավապետ Քիդի գանձերի կղզի։